ʻAʻole ou akua ʻē aʻe i mua o koʻu alo, Mai hana ʻoe i ke kiʻi i kālai ʻia nou. Mai hoʻohiki wahaheʻe ʻoe i ka inoa ʻo Iēhova ʻo kou Akua. E hoʻomanaʻo i ka lā Sābati, a e hoʻāno ia, E hoʻomaikaʻi ʻoe i kou makua kāne a me kou makuahine. Mai pepehi kanaka ʻoe, mai moekolohe ʻoe, mai ʻaihue ʻoe, mai hōʻike hoʻopunipuni ʻoe e hewa i kou hoalauna. Mai kuko ʻoe i ka hale o kou hoalauna, mai kuko i ka wahine a kou hoalauna, ʻaʻole hoʻi i kāna kauā kāne, ʻaʻole hoʻi i kāna kauā wahine, ʻaʻole hoʻi i kona bipi, ʻaʻole hoʻi i kona hoki, ʻaʻole hoʻi i kekahi mea a kou hoalauna.